再看一下裡邊，裡邊有兩個硬硬的，我夾開一下，叫你們看裡邊是什麼東西啊！我操，太恐怖了！這個是什麼東西啊？看一下，看一下這裡是什麼？這裡是什麼？他們放裡邊，在這裡，這裡是什麼東西啊？你們自己看哦。等一下哦，等一下我再講，裡邊還有一個哦。Sij vam tuam cuab li muab lub xim phij no tsuav fo tawm mus rau peb cov pum, peb cov nyuag ntxhais ne, tag nrho sawv daws li hais tias pheej nyob vas xam li muas li toob xib, muas tej xyooj txom tej, muas tej hais tias nyuag tog tsiv tej nav, nej yuav tsum saib zoo koj. Hauv nws muaj, hauv ko nws muaj npaum li no lub, xam lub hlaws li dawb dawb tiam sis cov no yog tshuaj li koj, tshuaj li lub xyooj txom no kuv caj muas los li, muas los caj muas los txog ntua tsis tau hnav. Ywb vim kuv nyob vas xam pom dua mas, pom dua mas luag tej hais tias muas li xyooj txom li nyob vas xam muas li txiv neej muas li tej xyooj txom nav. Muas nav mas koj xuas hauv hais tias lub plawv mas nws muaj hais tias ib dab tsi tawv tawv mas lawv yuav tso tshuaj rau hauv mas koj hnav, tom qab no yuav ua rau koj lub mis mob koj. Ua li mas kuv los txog kuv tsis faam xeeb, kuv caj muas los txog kuv tsis faam xeeb mas kuv muab nws xaij. Nej tuam cuab li thab saib muab lub xim phij no tsuav tawm mus tsuav ntau ntau lub txheej li kom cov poj niam luag paub, cov nyuag ntxhais li txhob nyob vas xam muas li tej xyooj txom tej. Nyob no yog ntsuab rau hauv li ko, ntsuab ob lub no li, ntsuab ob lub hais tias dawb dawb no li nyob rau hauv, hauv mas nws muaj ib pob dej yog pob tshuaj li. Sab tom no haj tseem muaj ko, sab no yog kuv tsis tau muab cav ntaub cav, sab no tseem muaj, sab no haj tseem muaj hab. Yog tias nej leej twg muas tej xyooj txom tej los txog yuav tsum yim me ntsis, yuav tau muab nws nyem. Koj ua xyam no nyem, koj ua xyam no nyem, yog tias muaj nyob rau hauv no mas koj ua xyam no nyem mas koj txawm hais tias kha yim, koj ua xyam no nyem mas koj txawm hais tias kha yim nyem raug lawm. Nws muaj ntau tiag heev ko, nws ib sab no nws muaj nram npaum lub koj nyob hauv ko, nws muaj nram npaum lub nyob hauv. Xib fam nej tuam cuab li muab tsuav fo tawm mus. Lub xyooj txom, cov neeg xyooj txom nyob vas xam muas li txiv neej hnav ko. Kuv caj muas hlo los txog lub nab mas txawm yog lub no ko. Lub nab mas txawm yog lub no. Kuv li khuaim tid li kuv caj nqa los txog ntua kuv caj dua saib ko. Mas kuv tsis faam xeeb mas kuv thiaj li hais tias muab saib ko mas nws zoo li no. Xib fam nej tuam cuab tsuav ntau ntau tsuav fo tawm mus rau cov peb tej Hmoob tej kws nyob toj siab kws tsis paub, tsis tau paub cub mij hais tias xam phiaj yim li nyob hauv vas xam li muas li toob xib ko. Muas li toob xib mas txiv neej hnav tas hnav ntau ob hnub ua mob rau yus lub mis, yus lub mis yuav lwj ko. Xib fam tuam cuab li tsuav tsuav fo tawm mus ntau ntau li. Kuam no nyob hauv no, lub no tseem muaj, kuv tsis tau phais, kuv tsis tau ua tawm mus, lub no mas muaj ko.